Давай наливай у погары. Видиш, з тобов туй сидять самі ліпші твої цімборы. Давай наливай, што сів із гипінь. Упити нігда не гріх з цімборами, хоть 100 грам у день. 100 грам у день! 100 грам у день! 100 грам у день! А на закуску смажену гуску й барташ черешень. Ей, бо мерзко. 100 грам у день! 100 грам у день! А кой нам треба, найдеме в жебі щупок пару жмень. Мало пости, давай уж погарчики дзинь. 100 грам у день треба переспівати. Давай наливай, і нич не шкодуй, бо тот, ко шкодує своїм цімборам, то не цімбор, а ґыд. Лий не на збыт, видиш му край. Ко не шкодує своїм цімборам, нараз пуйде у рай. Давай наливай, і нич не бануй. І втихаря в жебеловці рублі, копійкы не рахуй. Не рахуй, бабу! Пий, не каскуй, усіх почестуй. Ко много каскує, тот нич не внярює, хыба што олуй. А ты не шкодуй, бо цімборы уже туй. Давай наливай у погары. Видиш, з тобов туй сидять самі ліпші твої цімборы. Давай наливай, што сів із гипінь. Упити нігда не гріх з цімборами, хоть 100 грам у день. 100 грам у день, 100 грам у день. А на закуску смажену гуску й барташ черешень. 100 грам у день, 100 грам у день. А кой бы треба, найдеме мы в жебі щупок пару жмень. 100 грам у день, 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 200, 200 грам у день, 200 у день, 100 грам у день, у день, у день. Давай наливай. Давай, давай, давай. По 25. Ты ж бо нам цімбор, а не якась там ґыд. Давай, наливай. Куме, наливай. Давай наливай у погары. Видиш, з тобов туй сидять самі ліпші твої цімборы. Давай наливай, што сів із гипінь. Упити нігда не гріх з цімборами, хоть 100 грам у день. 100 грам у день! 100 грам у день! 100 грам у день! А на закуску смажену гуску й барташ черешень. Ей, бо мерзко. 100 грам у день! 100 грам у день! А кой нам треба, найдеме в жебі щупок пару жмень. мало остынь. Давай уж погарчикы дзинь. 100 грам один треба переспівати. Давай наливай,